Yn öfr a hasin Sean Dew, sé son yn program Coimhearsnachd, program ball closure Coimhearsnachd acin in your niche, agus hasin a fiochin regalig a gluasit wo yn Siomer, ysdiach gwyn rhain clwyche, agus a clachgig ball closure mar inial son a chan yn y brosnachig an yn doi socialte. Hapur safleich. Hei, bachis! Mae hyn. Han y siar ers gas, swn nhw dyn i bringalig agus clwychbal closure sy'n hwyl yr a han y siar, Billy Mackay, nio Maeda. A ha mi srynsin ha mar ufasog sportshow agus ha mi feel farking ufasog faling gas ha sin gidach for fein mar clwychbal closure agus ha ufasog ma. Ha programen mar FC Sonas a cwb di farsinjafka curriculum. Ha cwrtaich gyhyf mar a hat y gywnsfig at y clas, salis glat y glwysyd yn bwyg, glat y ffain corym y fi rym yn gwrt, sa sy'n eich arsfo cwtrim ych gaif, y farach y fi sys y clas agos y gywnsfig colag, ha mas yn yslan, gyn ti'n achga, ha ma yr son yn bwyg achga mar y hwrs mi, agos ma yr son corym yn gaif i fi cwrsachat wn y colag ond yn doi ha dreifrichtio. Sin yn amasaki yn son, sin a tosig yn Sean in your niche, agos sin yn dochus gan fi sorsio y blueprint acin son sin a sgurlig fiag na halaga.